sul mõnda puitu olla? Siin ma vaatasin, et on see oksa koht siis, et kella nupu panna, et see on nüüd... pähkel. Alguses kindlasti vaadati kella pigem telefoni pealt ja miks kaasas kanda ühte lisaeset, aga praegu ju kõik inimesed tahavad sinna erilisuse poole tagasi minna ja kellad muutuvad ainult erilisemaks, unikaalsemaks. Ja aasta aega tagasi ma ei oleks arvanud, et ma hakkan üleüldse nagu inimestele puidust kellasid pakkuma. Meie inimesed. Kersti Lugu. Esmaspäeval kell 20.35 Eesti Televisioonis.